saya nasonang makan. Di surga tutup saya nasonang makan. Oh dongaki nagodosa gok asa. Dongaki nagodosa gok asa. Saya dohot maho saya tu surgo mana. Saya dohot maho saya tu surga malam. Saya ro dohot ho saya dohot maho saya tu surgo mana. Sai ho dohot ho sahat ho sai dohot maho sai tu surga malam. Mulus ngolu kuau di tanon godang sihol sohonoki jojo dosai di ela si polisi manosa ngolukon si patanay mandele olang santuhani hape sangombasdo moluki di Portibio. Tuhan saya tetap maaf alusia na jauh-jauh asirohat saya pargogoy maaf asarapon mamolus ngolukon aleton diku sa ingod dengan basa ni Tuhanmu na pangoluhon ho jala say puji-puji totong Tuhan tahi saleleng manguluhon tundalhon madosa huhut ma ulahon lomo di Tuhani ahape namasa di Portibion diopoku honabasa napasonangang ay tusido horipio tulambung ni Tuhani di surga na
luluan na sarimadua. Opung disodohami ro na patuluhanihon. Madokon hata tugar-tugar dang na mamudai. So ngunaw sa diri anak komuna. Dang pas lubihan opung na yang mamudai hamu alay. Ingot hamu ma hatanya dinami marpos ni roha jala pacanok ko diri tutuhani asa totong dirupi tuhani kita ang saluhna diulaon masugot opung mulutumpe opung songonon peronami bahatannya dinami ma pehti utamu manangah hape kana sinakapatta tujudan nyayo tu hari Kamis saya hatta ma naikut campur tangan tu laut teh songoni pehata siana anak komu manak sektor mulai ate ma Duduk ni deta nakima nomor 52 ya. Nala di surga adui dang adong ben hasid duk siri kita merede sayat mula dong nama doa tau pasatai ma tu akan marhong ni roha. Nala di surga adui dang adong ben hasid di surga adui dang adong benahasit nasonang disi maradian maaf nasona disi maradian maaf oh dongaki nama heu namarsa oh dongaki nama heyu namarsa saidot maho saitu surga mana saidut maho saitu surga malam sairo dohot ho saidot maho saitu surga mana saidot maho sato dohot ho saidot maho saitu surga